Hi guys, it's Sam Vita TV here. Musiku la lero pa 8 October mchaka cha 2023. Tangolandira uthenga wachisoni kuti mmozi mwa oimba ku Malawi Atoht Manje Wamwalila. Ndi chinthu chokhuza kwambiri chimene sichinayembekezereke chifukwa chakuti mu masiku amene apitawa taluzanso anthu ena oimba ngati Trema ndi anthu ena akina wali Christmas komanso mu imfa zosakonzekera ngati zimene zizi. Ndi chinthu chokuti aliyense ali ndi mafunso koma inuyo muli ndi funso lanji. Ndikuziwa kuti pakhala zinthu zambiri zoyankhula zimene ziyankhulidwe koma nkhani ndiyo kuti zitengera kuti sosi yankhani imene mungayike mmutu mwanu mukhala kuti mwayitenga kuti musiku la lero lonse komanso siku la mawa ndizichita dedicate kuti tifotokoze bwinobwino china chilichonse kuti zinakhala motani komanso tikupasirani video yapadera mbiri komanso moyo wake wa Atoht Manje. Iyeyo anatisangalatsa mu nyimbo, adachita dominate kuposera anthu ochuluka mchaka cha 2022. Anachitapo zinthu zambiri. Bwanji mutakhala ndi nthawi yapadera yokumbukira moyo wa Atoht Manje. Anaphunzitsapo zinthu zingapo zimene zinandichitanso inspire like monga mwa munthu. Zina langa ndine Sam Vita. Bwanji muchite subscribe ku channel ichi. Ndi cholinga chokuti muzakhale oyambirira kudziwa pa nthawi imene tatulutsa video. Mzimu wake usemutendere. Out.